Akabona. Wasukasukela sasimthala siphatheni sendaba. Nikezeni nina. Ikhona likavukazi ligcwele bhama. Yini engathi simithi lesakasengane. Imbongela mulezempi. Phakathi kwabantu nosizi. Umesulwe inyembezi eqophozayo kuhle kwegazi lempi yasenqomo. Njengomnini magama onke anginankinga ngizoyiphathisa indlovu umboko wayo ayikwazi ukusindelwa ngikhona. Umlando uyaziphinda kuhle kwezingozi zayimoto impilo iyasiginqa. Thina sazalwa sifumbethe amakhono noma impilo isishaya kunokuthi isikhalo siyofinqa. Impilo iyafana nesikorokoro semoto endala ngoba noma isibheda kubiza ukuba siyiphushe ukuze iye phambili. Uzakwethu impilo imthwesa umzimba yamephuca abazali yamakhela uzungu lokumshadisa nenhlupheko. Wazwakala esethi umphefumulo wami ngiyawubeka ezandleni zakho mina sengojoyina iqembu abaphefumula ngamanxeba. Abesebethi Wasonkondlo ube kuyangathi ubuzohamba ezinyathelweni zikaNikodemu unyanyobe uyobuza ukuthi ungaphindisela kanjani esiswini sikamama ongcono uzale wabusha kunokuthi uhambe unomphela. Sambe Mbokazi. Umlando uyaziphinda. Kuhle kwazinkosi zobucwebo impilo iyasidinga. Nina ninakho ukuzibulala nizibethele kwaze nizibambane. Tshelani mina-ke ngisuke nifuna ufela zabani izono ngoba ngithe sengikade zafela. Ngoba nakhe nowakwazi ukuthulisa ulwandle isivunguvungu enomoya lokho akusho ukuthi hambani nothola ukuze ngithole amandla ngoba nina yokugcina ukuthulisa abantu noma zibangela umsindo. Yebo, kangiphiki ngicuthiwe. Kodwa noma ngathiwani elikanowa leli juba eshe khomba impilo yakhe ethi noma ngokubuka kwayo ingafaniseka nezinto zodaka kodwa kusekhalaya lakhe. Yes.